Ok, tuini ah Clone Stamp Tool le Pattern Stamp Tool hman dan video tawi thei bik dingin run tuah ka zuam ding ih, a cem tiang rak zoh dingah ka run lo sawm hmaisa duh. Aw, a si ahcun a hmaisa bik ah Clone Stamp Tool cu ziangtin kan hmang ding ti si le cu zuk parah tahṭhimnak ah zuk pakhat ka la ding ih, cun zuk dang pakhat ka ong hrih ding ih, hihi sisehla, Clone Stamp Tool cu ziangtin kan hmang ding ti si le, hitawkah hihi Run Lilo nih camera thaw ih ka zuk tak a si. Hitawk ih a minung pawl hi hitawk ah hin ka va copy ding kan ti kei cu. Anmah vek kha an zuk kha hinah hin ka ṭhawn ding ih, hitawk ta hlo loin hitawk ah ka dinter hai ding. Cucu ziangtin kan tuah thlang ding ti si le, Clone Stamp Tool si le cu kan copy duhmi kha himi hi Alt kan hmet ding ih kan click ding ih, cucun a va copy aw, hinah hin kan zoh ding. Maute himi hi kan theih dingmi cu object a kiang ih ta, a hnuai ih thir ti pawl kha a mil deuhnak bik kha ka la ding ih, tawkah hin ka dinter ding, voikhat ka hmet ding ih ka cul ding. Ok. Khati khan hitawk ih mi kha hinah hin a ra lang. Cuvek thotho hitawk ih mi pahnih hi a size kha a rem thei. A minung vial kan duh si le cu a minung zawn kha te deuh in ka select kei. Tawk ih ta hi nunau pahnih ka click ding ih Alt ka hmet ding ih hinah hin ka dinter ding. Tihan kan hmet kei, kan cul ding. Cuticun hitawk ih zuk pahnih kha hitawk ah hin ka ṭhawn ih, cuvekin hitawk ih mi kha ka click ding ih Alt ka hmet ding ih hinah hin Ok, khati khan Clone Stamp Tool kha a hman dan a si. Cule nahin Pattern Stamp Tool a um ih, Pattern Stamp Tool hi cu amah ih a ra sommi tools kha thing hnah lem a um ih, hitin thing lem, cun hnah ro, cun rua vek tla a um ih, cule grass ti vek tla a um. Cun water. Asinain himi zuk parah cun ka hmang lo ding ih, ziangtin simple kan zoh ding ti si le, paper pakhat ka la ding ih, nahin tidai kha ka va select ding ih, cui ka select mi kha hitawk ah hin ka hmet kei, ka dir suak ding. Cucu tu ih Photoshop a suak thar ih hman theihmi Pattern Stamp Tool si. Himi ah hin mi ṭhen cun ca kan ngan leh thei ih, khati khan a parah ca kan ngan ding ih, khati hman dan a si. Amah lawngte hinah hin a dangdang in ka va tuah thei ih, tahṭhimnak ah himi vek kha layer thar ah kan la suak ding ih, Ok. Cuticun hinah ah tivari kan ti kei cu, tidai fim kap ihsi ih thingkung kho vek kha khati vek khan Pattern Stamp Tool ihsin a va tuah theih. Cucu Clone Stamp Tool hman dan le Pattern Stamp Tool hman dan pawl an si ih, lesson ah thuk deuh ih a ṭulnak ah a um a si le himi hman dan kha hi ai in cipciar deuh in zir kan tum leh ding ih, hinah hin theih ding meimei cu Clone Stamp Tool hitawk ih khuadur lem kha, khuadur a mal tuk kan ti si le, hi khuadur lem kha ka copy bet ding ih, tawk ih ta hi ka hmet ding ih, nahin ka ru ding. Online ah mi ṭhen in thil mak tuktuk, bang tuktuk ih an run edit ṭheumi kha khati vek ih va tuah cop, edit cop hi a tlangpi in a tam ih, curuangah a hman dan kha hitihin, video a sau lonak dingah a tawi zawng kan zir lawk ding ih, video kha kan bawm awk theinak a si le channel kha in share sak ke, mah rualpi ṭha hnen khalah subscribe tuah dingin mah le rualpi zirnak lam ih a paihmi hnen hrang khalah khan in rak bawm cio dingah timi kha hi video a rak zohtu pawl hnenah zaangfah ka run lo dil duh. Ka lungawi.